Jalgpallisaade Silm peale on seni keskendunud peamiselt Premium liiga meeskondadega seotud persoonidele. Et Premium liiga klubi saaks omale aga üldse litsentsi, peab tal olema ka naiskond. Naiste meistriliiga tipus on viimasel kahel hooajal olnud FC Flora. Täna saame lähemalt tuttavaks nende keskkaitse Liis Lepikuga, kes igapäevaselt toimetab finantsmaailmas. Aastane Saaremaalt pärit Lepik on jalgpalli mänginud pool elu. Tänaseks on ta kahekordne Eesti meister ning 27-kordne internatsionaal. Kuigi Eesti mõistes on ta tippsportlane, siis jalgpalli mängimises ta palka ei saa. Hobiga tegelemise kõrval töötab ta LHV Noortepanga projekti juhina. Kõik, mis LHVs on seotud noortega, moel või teisel, käib ühel hetkel kuidagi minu laualt läbi või saab alguse minu laualt. Millised sul sellised igapäevased kõige tavalisemad ülesanded on? Milleks tegelikult? No kõige tavalisem on see, et ma üritan leida kohti, kus me saaksime LHV tutvustada noortele, aga mitte LHV tingimata kui pangateenust, vaid rohkem LHV kui panka, kes edendab finantsharidust, sest finantshariduse tase Eestis, eriti noorte seas, ei ole võib-olla see, mida me tahaksime näha. Kuidas sa jõudsid siia? Mulle tehti pakkumine. Mul üks tuttav ütles, et tema poole pöördus personaliosakonnast üks inimene, kes küsis, et kas sa tead kedagi otsakat, toredat noort. Ja temal tulin mina esimesena siis meelde, siis ma tulin intervjuule ja sealt edasi läks juba kõik päris hästi ja nüüd ma siin olen üle aasta natukene toimetanud. Milline su eelnev kogemus finantssektoriga üldse oli? Oli üldse midagi? No piltlikult öeldes null. Peale selle, et mu ema on kunagi pangast töötanud, ei olnud panganduse ega finantssektoriga varem kuidagi kokku puutunud. Aga, ja samuti mitte projekti juhtimisega. Aga ma arvan, et see töö õpetas täpselt seda, et seda peab lihtsalt peale hakkamist olema. Sa pead küsima, kui sa millestki aru ei saa ja selles osas on LHV tegelikult väga toetav, et ei ole sellist asja, et sa ei tohiks küsida või et sa ei tohi ühe või teise inimese poole pöörduda, et hierarhiat ja sellist asja siin vajas nagu väga ette ei tule. Kui leplik ja hea tööandja LHV selles mõttes on, et sa ju võistlustega, koondisega suht tihti pead ka eemal olema, käib see lihtsalt? Ma võiks öelda, et tegelikult käib lihtsalt loogika ja põhimõte, mis majas on see, et seni kuni kõik asjad on tehtud, seni pole vahet, kuidas oma tööd täpselt teed või mis moodi sa oma aega planeerid. Et päris sellist asja ei ole, et hommikul kell 9 pead kuskile templi lõhma, saabusid kontorisse ja kell 5 võid nagu uuesti ära minna, vahepeal lõunal käia. See, et Lepik 12-aastaselt jalgpalli juurde jõudis, oli suuresti tema sõbranna Sabine Teene. Ta ise unistas hoopis võrkpallurikarjäärist ning vutitrenni sattus koguni vastumeelselt. Ma olin pikalt tegelenud kergejõustikuga ja tennisega ja ma tegin seda koos oma ühe ülenaabri ja sõbrannaga, kes ütles, et kuule, et ma väga ei viitsi seda tennist enam mängida, et leiame mingi uue spordiala ja ma olin väga nõus. Minu salajan unistus tegelikult oli alati tennisest edasi minna võrkpalli peale, sest mu vanaisa oli võrkpalli mänginud, mu isa oli sellega kokku puutunud ja noorelt ma olin juba üsna pikk ja sihvakas, nii et kõik nagu sportlikud eeldused olid ka olemas. Aga tema ütles, et tal ei meeldi võrkpalli üldse. Ja et siis ta ütles, et ta tahab jalgpalli minna ja esimesse trenni ta põhimõtteliselt pool vägisi vedas mind, sest ma ütlesin, et ma ei taha jalgpalli mängida, aga ma olen nõus ühel tingimusel sinuga kaasa tulema. Kui mulle ei meeldi see ja loomulikult ma enda arvates teadsin, et mulle ei meeldi see, siis me järgmisena läheme võrkpalli. Aga juhtus nii, et ma käisin seal esimeses trennis ära ja siis järgmised poolteist aastat vist ei tulnud ühtegi trenni või päeva, kus mis ma oleks puudunud. Ja noh, nii see kõik teekond kõik nagu arenes või nagu välja kasvas. Ma arvan, et esimese asjana kütkestas mind see, et ta oli füüsiliselt väljakutsuv, aga ta oli mänguline ja sa tegelikult ei pannud tähele, et see füüsiliselt raske on. Et kui ma võrdlesin seda näiteks kergejõustiku või tennisega, siis staadionil ringi joostes sa saad aru, et sa oled väsinud, aga sa tead, et sul on nagu mingid need tuimad viis ringi vaja veel ära joosta. Aga jalgpallis sama distants läbida on hoopis teine teema ja ma arvan, et just see osa nagu oli see, mis mind esimese asjana paelus. Hiljem sai ka nii-öelda naiskond, tolle ajal siis FC Kuressaare naiskond,
hästi toetavaks ja nagu siukseks omamoodi tugisüsteemiks, sest nemad olid kõik minust nii palju vanemad ja mul oli väga hea nendelt nagu mingid asju õppida ja kõrvalt nagu kaasa arvata, mitte ainult jalgpallilises mõttes, vaid ka nagu elulises mõttes. Mis sind täna selle mängu juures võlub? Ma arvan, et see mängulisuse faktor on siiani see, mis on üks asi, miks ma seda teen. Aga teistpidi ma arvan, et nüüd on emotsioon võib-olla natukene rohkem see, mis seal nii-öelda edetab välis nagu eespool seisab, sest need emotsioone on lihtsalt nüüd aastatega nii palju tulnud ja ma olen saanud tunda nagu väga-väga nii-öelda kõrgeid ja ülevaid emotsioone ja väga-väga valused hetki üle pidanud elama, nii et ma arvan, et see Ameerika mäed emotsioonid osas on see, mis jalgpalli teeb selleks, mis ta on. Liis Lepiku jalgpallurideed võib pidada kahtlemata väga eriliseks, sest oma esimese ametliku võistlusmängu pidas ta kõigest 13-aastasena naiste meistriliigas. Seega hoolimata oma 25 eluaastast on ta Eesti tipptasemel väljakul käinud juba 12 erineval hooajal. Ma ei ole ennast kunagi mingiks talendiks nimetanud. Ma arvan, et tol hetkel see oli selles mõttes selle juhuste kokku langemus, et Kuressaares meil ei olnud näiteks tüürukute süsteemi, ehk siis mul ei olnudki võimalik nooremat klassi mängida. Ja teine asi naiskonnas oli ka mängijaid täpselt nii, et varupingil tol hetkel oligi võib-olla 2-3 mängijat, midagi taolist. Et siis mängijad, mis ei olnud nüüd nappusest päris, aga lihtsalt ma arvan, et see võimalus tekis tänu sellele. Ma arvan, et minu suur pluss Saaremalt alustamisega oli see, et ma väga palju ei teadnud, mis mujal Eesti naiste jalgpallis toimub. Ehk siis nagu minu jaoks ei olnud mingid suuri nimesid või kedagi, keda kohutavalt karta. Ja noorena sa ilmselt oled ka nagu hulljulgem ja nagu siuke agaram. Nii et tol hetkel mina tulin mängu ja kasvasin üles nagu selle mõttega, et vahet ei ole, kes sul seal ees on. Sina lihtsalt nagu mängi oma mängu ja mängi oma võistkonnaga nagu seda mänguplaani, mis teile ette on seatud. No Kuressaare eest mängisid sa 2 hooaega, siis liitusid FC Floraga, kuigi tegelikult sa ju käisid koolis veel Saaremaal. Jaa. Kuidas see võimalik on? Mul oli põhikooli lõppedes oli vaja teha valikas tulla Tallinnasse või jääda Kuressaarde. Ja kuna ma tol hetkel hindasin oma haridusliku tee nii-öelda kvaliteeti Kuressaares paremaks, siis ma jäin Saaremaale ja ma sain oma treeneriga kokkuleppele. Tol hetkel oli Flora peatreener Allan Soomets, et ma teen trenni Kuressaares, aga käin mängudel Tallinnas. Ja siis ma olenki umbes 9. klassi lõpust 12. klassini praktiliselt iga nädala vahetus kevadest sügiseni sõitnud edasi tagasi Tallinna ja Kuressaare vahet. Aga selle tingimus oli ka see, et ma pean oma treeningtaset ise nagu piisavalt hea hoidma. Ja kuna Kuressaare üsna pea langes meistriliigast esiliigasse, mis oli ka üks põhjus, miks ma pidin klubi vahetama, siis ma tegin trenni hoopis poistega. Ma pean tunnistama, et ma ei olnud võistkonna osa seal ja kuna ma treenisin poistega, siis tegelikult ma ei olnud ka võistkonna osa nagu Kuressaares. Ehk et see oli natukene keeruline või raske periood, aga siis kui ma Tallinnasse kolisin ja Tallinnasse tulin, siis see nii-öelda kadus ära ja siis ma ikkagi tundsin, et mul ikkagi on oma võistkond, kellega koos olla. Tallinnasse kolides asus Lepik ülikoolis studeerima logistikat, millest tal aastate pikkuse praamide väljumusaegade arvestamise tõttu hea kogemus oli. Kõrval erialana õppis ta bakalaureuses ka rahvusvahelisi suhteid. Tallinnasse elama tulemine ei viinud aga fookust ka tema sportlikelt sihtidelt. Väga suur tutvusringkond, kes mul selleks hetkeks Tallinnas oli tekkinud, oli seotud moel või teisel jalgpalliga, mis tõttu oli lihtsam nii-öelda igasugustest ahvatlustest või nii siis eemale hoida. Ja kuna trennid on õhtuti ja päeval oli ülikool juba sel hetkel, siis tegelikult sellisteks muudeks tegevusteks väga palju aega ei olnudki. Täna käib Lepik lisaks tööle ja jalgpallimängule taas ka ülikoolis, kui õpib magistratuuris avaliku sektori juhtimist ja innovatsiooni. See tähendab, et kui tööpäev on läbi, suundub ta kas trenni või kooli. Kes palju teeb, see palju jõuab. Ja jällegi ma saan öelda, et võistkond ja treenerid on hästi vastutulelikud ka selles osas, eriti nüüd hooaja lõpus, et kuidas näiteks käituda siis, kui ma ei jõua nädalas kõikidesse trennidesse või et mis ma siis iseseisvalt pean tegema või mitte tegema,
et selles osas ma arvan, et kõik annab klapitada ja siin ongi lihtsalt hea aja planeerimisoskus ja kuidagi enesedistsipliini hoidmine, et kõik asjad korraga kohe ära teha, siis tegelikult neid asju ei olegi nii palju. Plus ma olen selline inimene, kes töötab ja toimib paremini siis, kui ta on natukene ajalise pinge all. Ehk et kui mul on liiga palju vaba aega, siis ma võin laisaks muutuda ja praegu mul seda vaba aega nii palju ei ole, nii et ma tahaks öelda, et ma praegu väga laisk ei ole. Kui tihti sa praegu Saaremaale jõuad? See on nii piinlik. Mu ema just üks päev helistas küsis, et kas sa viimati mitte Kuressaares ei käinud eelmisel aastal. Kuna mul on suvekodu Muhus, siis suvel ma pigem käisin Muhus. Aga Kuressaarde ma jõudsin viimati, ma pean tõesti tunnistama maikuus äkki. Kuigi Lepik on veel võrdlemise noor mängija, siis ka juba tema karjääri jooksul on naiste jalgpallist tehtav töö märgatavalt arenenud. Ma arvan, et natukene on üleüldiselt muutunud see, et milliseid tõekspidamisi natukene rohkem hinnatakse ja kuidas koolkond on nagu sammu võrra edasi liikunud. Teistpidi ma arvan, et hästi palju sõltub ka treenerist ja sellest, mis litsentsiga treener sul on või et kuidas võib-olla isegi rohkem treener võistkonna seda dünaamikat ja keemiat mõistab ja nagu selle suudab toimima panna. Et kui ma meenutan oma esimese aegu, kui mu treener oli Kuressaares Margus Kuusk, siis seal me olime suhteliselt selline vanakooli treeningrütmises, et tulid kohale, natukene venitsid, siis soojenduseks olid sellised klassikalised põlvetõsted, sääretõsted ja siis hakkasime mängima, tegime vahepeal mingid sööduharjutusi ja nii. Et praegu see treening ülesehitus on hoopis teine, et alustades sellest, milline vastutus on mängijal endal ennast enne trenni valmis panna, minne sedasi selleni, et me võtame mingid treeningelementid või mänguelementid läbi teemade kaupa ja natukene üritame nagu lähtuda ka sellest, et mis mängud meil on võib-olla kuu või kahe pärast ees ja mis mäng tuleb nädalavahetusel, et nagu see süsteemsus on natukene palju rohkem arenud. Alates Florasse siirdumisest kuulus saarlases kaitsel 8 hooaega, enne kui õnnestus Pärne Otka kinni püüda ja enda selja taha jätta. 2018. aastal vahetati hõbemedalid lõpuks välja kuldsete vastu. See oli päris mugus. Ma arvan, et kui ma enne rääksin nendest üleolevatest emotsioonidest, siis meistritiitel läheb kindlasti seal umbes top 3. Kui raske kogu see teekond oli? Ma ei tea, tagantjärgi on nendest raskustest alati keeruline rääkida, sest tagantjärgi tegelikult tundub, et mis see siis oli. Okei, päris nii hästi see nagu ikkagi ei olnud. No, ma ütlen ausalt, me olime seda tiitlit oodanud ju päris kaua. Et alates sellest, kui Aleksandra Ševoldajeva Flora peatreeneriks tuli, siis need 3 aastat, me teadsime, et see meistritiitel ei tule kergelt ja me peame nagu tööd ja vaeva nägema. Aga samas mängijana sul ikkagi alati on nagu kukles hoo ja eel, et nagu okei, see on see tuumik ja see on see sats ja see aasta nagu tuleb ära. Ja siis ikka korjad 4 palli võrgust nagu ja ise ei suuda ühtegi lüüa, kui Pärnu vastu lähed, et nagu ma ei tea, ma ei saaks öelda, et see kerge oli, aga ma arvan, et see oli järjepideva töö tulemus. Aga kas kogu selle Pärnu domineerimise peale ei tulnud endale pähe mõtet, et see ongi võimata tegelikult. Me ei suudagi Pärnust üle olla. Seda hetke ei tekinud, kui ma teasin, et ühel hetkel see tiitel tuleb. Lihtsalt see ongi selle mängu võlu, et sa pead olema kannatlik ja sa pead nagu, see eesmärk saavutatakse mingi perioodi peale. Et see, kui sa esimese poolaja võidad, siis ei tähenda seda, et sa oled tervet mängu võitnud. Ehk et tulebki nagu väikeste sammudega minna ja vaadata nagu suuremat pilti ja kaugemat tulevikku ka. No nüüd sa oled 2-kordne Eesti meister. Mida see tähendab sinu jaoks? No tegelikult on ikkagi päris uhke ja nagu väga äge, aga võib-olla nüüd selle teise meistritiitli puhul ma ise tunnen, et ma hindan ja väärtustan rohkem seda, kuidas meil võistkond on veel ühtsemaks nagu kasvanud ja veel rohkem nagu koos läbi teinud. Kas sul Flora kaitsene igav ei ole väljakul ohele? Te ise lööte mängus keskmiselt 5 väravat endale, lasete hooaja peale näpu otstega, et see sõltub mängust, aga nagu
ma ei tahaks öelda nõrgemate vastaste vastu, aga vastaste vastu, kelle puhul me selgelt domineerime ja palli hoiame, on kaitse roll ka teine. Ja seal me saame just ka keskkaitsetena väga palju mängu sisse tulla selles osas, et me saame mängu ehitada ja tagant juhendada. Ja kaitsmise puhul siis on see kaitsmise rõõm. Ja ma ei saaks öelda, et ühte või teist pidi igav oleks, et seda ei ole, aga seda ma pean küll tunnistama, et vahel, kui tulevad järjest eriti hooaja esimeses pooles sellised suures koorilised võidud, siis vaim võib-olla väsib kiiremini kui keha. See tase võiks üle üldises mõttes, ma arvan, Eesti naiste jalgpallis olla ühtesem ja tugevam. Kui kaitse põhitöö on ikkagi oma värava puhtana hoidmine, on Lepik aastate jooksul kujunenud ka ise aina paremaks väravalööjaks. Tänavu sai ta liigast kirja 5 väravat ja Balti liigas veel ühe. No need pakuvad rõõmu ja emotsiooni, eriti kui need on ilusad maasikad. Aga tegelikult väravatest olulisem isegi on taganull hoida. Ja teine kord me Siretiga tähistame oma assist suuremalt kui oma väravaid, sest meie jaoks see, et me oleme andnud kas värava söödu või siis värava söödu söödu on umbes täpselt sama kõva kui see, et me oleks nagu ise värava lõnud. Ja neid asju tuleb hooajas päris palju ette. Rõõmu pakub Liis Lepik oma naiskonna sees. Seda kinnitab meile tema klubi ja koondise kaaslane Katrin Loo. Ma arvan, et koos Siret Näemetiga nad moodustavad suurepärase kaitse duo, sest nad on erinevad mängijad ja täiustavad teineteist. Millised ta parimad omadused on? Ma arvan, ta on hästi ebamugav vastane, et ta on hästi nahaalne, mis kaitse puhul on kindlasti väga suur pluss, et ma usun, et kui siit mõne liiga ründaja käes küsida, siis ta kindlasti, eks top 3 nimi on kindlasti, kui mitte esimene on alati Liis Lepik, kelle vastu on raske mängida, et ta oskab hästi oma tugevusi ära kasutada. Ma arvan, et mulle väga meeldib, et ta on hästi elav loomus, et ta on selline teisi kaasa võib-olla tõmbav, et jalgpalliväljakul tegelikult ja riietusruumis, et see on päris oluline selline element, mis võiks ühel nagu võistkonna kaasas sul olla. Oma debüüdi Eesti U17 koondises tegi Lepik 2009. aastal veel 14-aastaselt. Naiste A-koondises sai ta oma esimese mängukirja 2015. aastal Lilleküla jalgpallihallis peetud võidukas maavõistluses Lätiga. Oma riigi esindamine on saarlase jaoks väga oluline. Minu jaoks Eesti riigi esindamine on alati väga suur auasi. Ja sportlase jaoks vahet ei ole, mis sporti sa teed. Eesti esindamine on nagu kõige suurem asi, mida sa teha saad, ma arvan. Mida see annab sulle? Ta tegelikult lisaks jalgpallile ta õpetab ja kasvatab sind ka inimesena, sest see tase, millega sa pead kohanema, on hoopis see teine võrreldes sellega, mis meil koduliigas on. Kõik need emotsioonid, pluss see, et koondises ikkagi konkurents ühe positsiooni peale on tugevam, kui ta on seda klubis. Ja seal nagu toime tulla sellega, et kuidas sa keskendud enda individuaalsele sooritusele, aga samas teeksid ikkagi kõike selle nimel, et võistkond sellest võidab. Et loomulikult kõik ju tahavad mängu saada, aga mingi hetk sa pead nagu aru saama, et mis see sinu roll nagu täpselt on. Või et mida sult täpselt nõutakse. Ehk et ta ikkagi nagu kasvatab isiklikus plaanis väga palju ja suures plaanis ma ikkagi tahaks olla nagu osa sellest Eesti naiste koondisest, kes sillutab teed ka noorematele ja inspireerib nooremaid. Koondise esindamine toob endaga kaasa ka vastasseise maailma absoluutsesse tippu kuuluvate jalgpalluritega. Need on Lepiku jaoks üdini motiveerivad. Ühtepidi on see suur au mängida selliste mängijate vastu, keda sa lapsepõlves võib-olla oled vaadanud ja mõelnud, et ühel päeval ma tahaksin olla sama osa või osata täpselt neid lükkeid ja nii kavalalt teha ja edasi. Teistpidi, kui sa oled seal väljakul juba, siis ma kunagi ei mõtle, et siin on Medima või et siin on Frank Kirby või midagi, vaid siis nad on nagu iga teine mängija ja duellide võitmine nende vastu on täpselt sama oluline kui duellide võitmine koduliigas. Et siis ma ei mõtle sellele, et tegemist on professionaalsete jalgpalluritega, kes saavad igapäevaselt selle eest palka ja treenivad kordades paremates tingimustes võib-olla ja noh, et siis nagu see taustsüsteem kaob sealt ära.
sa olid vahepeal ligi 2 aastat koondisest eemal, miks? Sellepärast, et ühtepidi ma arvan, et üks periood oli see, kus tol hetkel peatreener võibolla ei näinud mind oma mängujoonises sellise mängijana, keda ta soovis kasutada. Ja ma arvan, et mängijana mul oli võibolla ka vahepeal mingi selline periood, kus mu tase võibolla oli seal koondise piiri peal ehk. Ja siis need 2 asja kokku, ma arvan, et tekitasid sellise väikse pausi. Emotsionaalselt, kui raske see sulle, kui mängijal oli, siis ütles, et koondises olemine on sinu jaoks väga oluline? Alguses oli raske ja alguses ma ei tahtnud seda väga tunnistada, sest et ma nagu natukene nagu jäi hinge kriipima, et, nagu, et, noh, et ma olen ju alati koondises olnud ja nüüd ma siis ei ole. Aga siis ma sain aru, et sa ei tohi nagu kunagi niimoodi mõelda, et see koondises olemine just kui midagi isenesest mõistetav oleks. Ja kuigi ta on eesmärk, mille poole püüelda, siis ma arvan, et see hetk, kui sa hakkad jalgpalli mängima ainult selle nimel, et koondises olla ja koondisest mängida, siis sa teed midagi valesti. Ja see oligi võibolla see hetk ka, kus ma nagu sain aru, et okei, et kui ma ei sobi sinna mängujooni, siis see tähendab tingimata seda, et ma oleksin nüüd kohutavalt halb mängija või midagi. Ja ma keskendusin natukene rohkem sellele, et mida ma ise saan teha ja kuidas ma klubis oma võistkonda kõige paremal moel aidata saan. Naiste jalgpall areneb praegu erinevates paikades üle maailma tohutu kiirusega. Mida tuleks Eestis teha, et enda ümber toimuvaga sama sammu käia? Üks asi on see, et me peame suutma jalgpalli kogukonnana tervikuna natukene rohkem naiste jalgpallile tähelepanu tuua. Olgu see siis publiku numbrites või treeningtingimustes või selles, kuidas me oma mängijatesse suhtume ja nendega nagu läbi käime, sest nagu on Holland või Belgia näiteks tuua, kes samamoodi alaliiduna üks hetk otsustasid, et me tahame naiste jalgpalli nagu oluliselt palju panustada, sest et me näeme, et tegemist on tulevikus potentsiaalse alaga ja see ala aina rohkem populariseerub ja sealt üks hetk tuleb ka nii-öelda tulem ja kasum nii-öelda. Ja mitte ainult tulemuste näol, vaid ka muul moel. Et ma arvan, et meil on sellest mõtteklikist natukene veel puudu, et me ei ole veel päris sinna jõudnud, et me näeks seda naiste jalgpalli potentsiaali, mis seal tegelikult on. Kas see frustreeriv ei ole, et sa oled Eestis tipsportlane, aga erinevalt meestest sina ei saa palka selle eest? Ma ei tea, kas öelda, et nagu frustreeriv minu jaoks nagu see palga saamine või see stipendium isiklikult oleks lihtsalt boonus, aga ma saan palka siin, kus ma tööd teen ja tihti peale see tähendabki seda, et kui mul on vaja teha valik, et kas tegeleda alaga, mis mulle väga-väga meeldib või tulla tööle, mis mulle ka väga meeldib, siis ma pean valima selle, mis mulle ka natukene nii-öelda leiba lauale toob. Ta lihtsalt seab nagu mingisugused piirid sulle ette või mingid valikud nagu annab sulle ise juba ette. Aga mis sind siis motiveerib nii palju ka jalgpalli pühenduma, sest nagu sa ütlesid, et see treening maht on tegelikult kõrge ja väga palju oma aega sa sinna paned? Jalgpall on nagu mingi haigus, millest sa kunagi lahti ilmselt ei saa. Sellepärast, et ta võtab selle emotsiooni ja selle ühtsustundega sind. Plus, kui sa oled juba hooaja alguses annud võistkonnale sõna, et sa tuled ja teed selle teekonna nagu kaasa, siis poole pealt ära kukkuda ei ole nagu minu mõttes nagu võimalik. Kas sa pole mõelnud, et äkki peaks proovima kuskile välismaale profiks minna, et on ju meil neid naisi ka? Ma kunagi mõtlesin selle peale, kui ma noorem olin, aga enam mul neid mõtteid ei ole. No teistpidi sa ei ole mõelnud, et milleks seda kõike mulle vaja on. Palju lihtsam oleks, ma ei tea, nautida elu, käia nädalvahetuseti kodus Saaremaal. Väga mõnus ju. Koduigatsus tekib küll tõesti hooaja peale. Aga ja neid mõtteid on ka olnud, ma üldse ei hakka valetama, et nüüd ta või, et see on nüüd viimane hooaeg. Ma viskan putsad varne ja ongi kõik. Aga mingil moel ma ikka hooaja alguses satun palliplatsile tagasi ja seal ma jälle olen. Et ma arvan, et üks asi, mis nagu seda
kogu asja koos hoiab, on noh, ühtepidi see rutiin, mis on juba nagu aastatega tekkinud, aga teistpidi see, et jalgpall tegelikult õpetab ja annab nii palju, mida ma saan oma muudes eluvaldkondades ära kasutada. Siin. Lõpetuseks, millest sa jalgpallurina veel unistad? Ma ei tea, ma tahaksin näha seda hetke Eestis, kus ma tõesti saan öelda, et naisjalgpallurid on võetud nagu fookusesse või naiste jalgpall on võetud selgelt fookusesse selleks, et see mäng viie järgmise tasemeni. Tahaks näha seda muutust. Ma ei taha nagu mitte kellelegi liiga teha, sest inimesed, kõik inimesed mängijad, kõik on erinevad, aga Lepikul on nii meeletult palju sisu, mida on nagu tema treenerina, mul on nagu põnev kõrvalt nagu jälgida, et kuidas ta nagu järjest iga mängu iga aastaga nagu avab seda ja kuidas temast nagu absoluutselt iga hooajaga on saanud nii palju parem mängija ja nii täiesti noh, et kui on nagu see, et räägitakse, et ei ole nagu asendamatud mängijad, siis võib olla nagu me oleme sellel teel, et oleme leidmas ühte. Vot selline ja tavapärasest natukene enam süvitsi minev ning naiste jalgpalli telgitaguseid tutvustav oli seekordne Silm peale saade. Kui see teile meeldis, andke sellest pöidlaga märku ja ärge unustage tellida ka meie YouTube kanalit. Uute kohtumisteni!